Códrach seachránach ag Lady Edith Blake. Alíonn tóir scríbhneoir agus teangeolaí a bhí ionta a tógach a glann rachmasach ag Thiobraid Árann. Shréig sí an gustal chun an dain a haistil in na fearchéile a bhí gobar dúnprocht na Breataine, ach níor cháil si sé riamh in neamhsplachas. Dúrach fé bhean Thiobraid Árann Edith Blake fad a bhí cónaí orthas na Bahámaí go míoch nethar nimhe mar fata ice a lúbach timpeall ar a Chromáin agus í a peintáil. Más fiar den scéal, fíne se atá ann ar cecho compórdach is a bhí si leis an timpplacht áitiúil agus an dain na hiúlacha, a peintáil na céadta pictúirí isce ghate de phlandaí agus fheithidí. Ba chabhair é leis gur leabhar si 9 dangacha, gailge, síneis agus rúisis ina measc. Má fuair sí críosa le tuairt féin Alíonn is óg is trí haisme gur thug sí faoin taistil ar fud an dain. Hit sí an rá leis an bharmaí cheart, agus déalaigh sí leis. Ní heis se hanéachar a bhí bartathe ag an máthair an banáire Catherine Osborne dá hinaíon nar rugach isteach sa chleann ar na Stát Newton Manor House gar de Cluain Meala a gúnta Thiobraid Árann. Is Alíonn tóir phlandaí, scríbhneoir, teangeolaí agus taistilí damhna í Edith Blake a rugach I gúnta Thiobraid Árann in 1846. Nis ag an am bhí an tír sa díreachtaréis teachtamach nó ag teachtamach ó an gcuirta mór. So bhí rudí duna gná duine anna dúthláánach ag an am sin. Caithfidh muid a rá nach rá sé dúthláánach de Edith agus a chláin, mar is as chláin Severis í chláin a bhí tóga sin Alíonn. Chug Catherine, Alíonn tóir cumasach í féin, spragad de Edith agus dáidir fuair ó Grace, bar fiabhs a chur ar is sciilna Alíonna. Bhí deise na taistilacha. In 1872 cha Edith blian na taistil mór hímpel na hórpa agus na Turk ag ghlacam mionótaí faoin Alíonn agus faoin áiltreacht fada sa bhí sí taistil. Idir bhíon de hart déad fí rá a bhí ann. Trus as ascar a céad leabhar, 12 months in Southern Europe. Darg an scéal gan chuine de Edith nar a casach Henry Blake orthe an fear a fósach sí. Níor hanan Blake, Bantiarna Burke agus cigar a cúnta a constablaíocht riamh an na hÉireann le Catherine Osborne nó le na fearchéile an teachta Parlamente Liberálach Ralph Osborne. Bharrtaigh an lánaún, Edith agus Henry éalú leo gan chead in 1874. Currach Edith as uachta mhuintre láthrach bán. Nuair a chuaigh sí amach óntaigh, nuair a lean sí raig, nuair a fós sí Henry Blake de cháil sí éireacht. Na sin anna deachar duine óan tradiisiún son. Now, caiimiid a rá go rá, sácht íana mór hímpel erchi sa tír gan éon Severis, gan éon éireacht mar sin. But ag an am céanna bhí caiithfidh go raibh crógaíocht aice, mar thuig sí go cailtheach sí gacrod má fósá sí Henry Blake agus lean sí raig. Bhí an chiad cúpla bliain dá bósa deachar. Bhí an tarigad gabhain agus nuair fuair Henry Blake post in Nerabáre, bhí an irid luchtainna is a bhí tarmhid á bhar. Ceapach mar ghustíos cónathe é a dúm cúnta na Gaillimhe sa bhliain 1867. Eisin a bhí mar muir seoir ar ilom a dítheilehú agus bagharad go raibh fua ag muintear an cheantar do. Bhí an irid sin bagartí ann ar a bheitthe gur bhrá Edith gur bégan dá pustal úmpert. An sin féin, héamhaigh Edith leis na tinónta éarnacha. Mura bunan agus a fearchéile seirbhíseach díris dínprocht na Breataine, hacaigh Edith le Anna Parnell, bunathóir chumann talann na man, a shridenaigh dítheilehú agus tíarnas talún. Agus, mar éon le Anna, níor a bhéon leisce orthe a tuairimí a chur an uail. Cháin sí Charles Stewart Parnell go géir nuair chuir sé deireadh le cumann talún a ghuifuair in 1882. Ceann rudí is simúil ó thaobh Edith Blake ná an chudarsnacht idir í héin agus a fearchéile Henry Blake, mar bhí Henry go thomlan tóga le impreacht na Breataine, rial na Breataine, níl amháin in éarnach ar fud an domhain ar fad. Agus ní rá sí mar na ggéine, bhí sí I gcoinne na tír na talún agus bhí sí taithíocht an tinantí talún ar ré an cogan na talún in éarn agus a lehéad, agus bhí sé go thomlan ar an taobh eile.
Chiamad Edith Blake an sprid nafsblach sin nuair a dimig sí thar lear le na fearchéile agus postfeite I gcearr mar ghobhnóir seirbhís cholínacha na Breataine. Bhugan bhirt go dtí na Bahámaí an 1884. Ach, seachas a bheith in na banchéile dúthrachtach ghobhnóire a plé le lucht na Breataine hail, dhírig Edith a hard féintreacht agus luibheolaíocht. Chhlach an bhirt simhór a gcuirsaí na tíre in na Rauidar. Bhíidir a géirí feabhsachar chinealacha achtamíochta agus sóisialta ach go háirithe. Bhí Edith ag breathnóir an tíreacht áitiúile. Bhí sí ag breathnóir na phlandaí, na fheithidí áitiúile, an sort chultúr mas mailet áitiúil, agus bhí anna bheas aice na daoine áitiúil, agus a go háirithe, na daoine bochta. Thar tréimh sé 5 bliain curach an beirt go ceithre póstáil, go Talibhanéis, Jamaica, Hong Kong agus Ceylon, nó Sri Lanka an lainmh. I ngach áiticeil chlacad ar páirt sa phobal áitiúil. Lean Edith a péintáil phlandaí, anmhaithe agus tíorghreachna agus bhéadaigh spéis stair an dúlra agus an nósna áitiúla. In 1887 fad sa bhí sí a Talibhanéis, scríg sí sraith alta na nuachtáin faoi cheacht muinte na hórpa chuig na leán agus mar a chuig sé sin a bhaim mar phobal dúchasach na háite. Bin an uair go nearnach Lady Edith Blake de, nar a fuair a fearchéile ridreacht. Lean siad an scríbhneoireacht freisin. Scríg sí 3 gáma agus altainna agsúla ar réimse leathan ábhar ó stádas na man sa tín go batha agus bás an éireann. Bhris sé dúchas éarnach tríd agus ní raibh darma dinta ag éire ar sin a chun rid. Bhí irid sin measa ar a hiisce chahanna luibheolaíochta gur cuireachta spantas ar a bun im lean clia in 1894 ag a Museum of Science and Art, Ard Museum na hÉireann an lainmh. Bhí gradam agus antasounde thar sáile chomá. I Jamaica is cuman talibhíochta agsúla a chur Edith Blake agus a fear ar bun, agus fuair ar mulla as ach de bátrúnaíocht ar an ólaíocht nádúrtha. I Hong Kong animníoch Cluain Meala na díag mar antas ar an dacaíocht do gádaoiní na Lus ann na Hong Kong Botanical Gardens. Thréisteach mór 3 bliain thar sáile Dil Muintir Blake, Edith a fearchéile agus a dúr páiste a bhaile go Myrtle Grove in óchail cúnta chur cuid. Lean Edith le na péintreacht, agus an 1924 dhá bhliain sa a fuair sí bás, dhéann sí rud thar a bheith neamhcotíanta de bhean a ghobhnóir a cholíonach. Gnéirigh 24, 2 bhliain roimh amháis, agus 6 bhliain ina dhé bás ar céile Henry Blake. De bhí geataí ag an teach san óchail chun de Corcaí, na cam tin gates an tanam a bhí orthú. Agus bhí siad ársa, agus bhí siad néfa ó thaobh an tsín. De gábhain ar ire a arcéile iad nuair a bhí sé ag teacht ó an tsín blianta roimhe sin. Ach de chuir an scéal sin isteach ar Edith. Agus chuir sí plean le chéile chun na geataí sin a cheol thar go dtí an tsín. Mar ceap sí hén nach rá sé I gceart rudaí cóársa agus cótha tábhacht ó thaobh an stair agus an éireacht chultúra an tsín a bheith I tír eile. Éisimlár lua den asdúthú cultartha. Ban I dibrig as sa stúam féin go deire.